Temeshi O Mati kaket nungi ni yamai azünger. Laishiba alirtemibo lapoka külemi shilem agiyonga tajungba dang. Mati tapu 12, tukong 6 nungi 8 tashi ni yamai azünger. Saka tenla kidang nung ya tuluba ka yangi lir ta ni nenok dang ashir. Lai nung ashir, ni tenla masü, taochi akiner. Nenoki iba tetezüji kechiar metet asübo? Tai makaba nem nenoki tai magütsüla. Kechiaser nisung chirji amung nü Kibuba lir. Ibai Tsüngrem o, Tsüngrem o angashir ajak pai moajang. Tiubar anepdang tajung salem den, Yisu Khrista temeim salem maneni lemsateper. Yangi kü tetushi sanükertem, aser külemi amangba purtem. Asenok tensa majungba yong, tanü asenok tenla kidangi arua agi mulungjemteta kasa, amanger social media balala nungi asenok Khrista nung amangba purtem ajak tanü iba sentong nung tena alitsü ta timla tulu nung, mendenden nung pela agizüker, aser amanger tanü iba sentong nung asenok ajak Tsüngremer temoatsüba angutsü ta sarasadema tadini ta ayongzüker. Tang yangi ni, tanü May 32, Deobar tekülem sentep sentong tongmelang agi yamai zünga metetdaktsür. Tanü kongki atemer Miss Amongbi, sentong lenir Miss MD Sangla Jamir, aji ni alitsü. Lai azüngtsü Mr. MD Senep Aier, aser tanü asenok den Tsüngrem o jembir Mr. Temjen Sempo, Pastor ta alitsü. Asenoki tanü yangluba sentongtem kaken kaken ta agia aodi, tamasa telok ajaki shilem agia ken ka tenti, ken züngdangba 30 Sangang Sangang. Iba ken ya tener külen, sarasademtsü temoatsü aser taochiba meshia sarasademtsü asoshi Mr. L. Temsü Longkumer dang asüngdanga atar, tejakleni arua agi sarasademtsüba asüngdanga atar. Aser telok ken züngdangba, ken number 30 Sangang Sangang, ken leniri anir iba ken atentsü, mepishia asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi kotak nung aliba ozü kümtetdakba Tsüngrem. Shia aruba anogo, tepela amung nü koika, tenla kidang, kidang, ozü kidang, arem nung, gari nung, aser balala jaka nung, iba tekülem nung tendagi, Kibuba nai ajak semdanga moajang ni ta sarasademer. Temerang aruba Tsüngrem, ne ain tashi oluba onoki meteter aser ne nem tenüngsang agütsür. Kechiaser, anüngtemi aji sayur, itabu ninu ani aji sayur, aser alima ajaklen Kibuba na oluba meimchiri meteter. Nasa Kibur, nasa Tsüngrem, Tsüngrem madak Tsüngrem, Kibur madak Kibur, Chubatem madak Chuba, na lir. Onok nai kümzük nung, ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Ne chir kümdaktsü nung, ne nem tenüngsang agütsür. O Oba Tsüngrem, tanü alima rangben nung, wara agi sünger, tetsübu nung, aser tasüba agi sünga lir. Aji oda, Kibuba Tsüngrem, nai ne arogo kümzüka yutsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Tang iba mapang nung, shinok mangyim nung lir, parnok asoshi Oba nai tesünep agüjang ni ta sarasademer. Shinok mozü kidang, aser kidang, aser jaka balala nung, aser quarantine nung, item tashidak nungi, wara nungi kümzüktsü asoshi, ne dang mepishia, atentena, sarasadema, nüksüyima lir. O Kibuba Tsüngrem, ne chirtem kodang ne dangi tejak meyipdir, nai aochiangma, aser nai kümzüka ni ta sarasademer. Kibuba Yisu, nai mulungba sürabang, iba wara, iba lima nungi, aser nai shimtetba Naga lima nungi, samajang ni ta mepishir. India nung iba wara ajanga, Christiantem koda tekümtet angur, Christiantemi koda tajung inyaktsü tim, aser taküm aliba Tsüngrem kuli asütsü mapang tajung ta, O Oba arogotemi saka inyaktsü nai ajungshiang aser yariangma. Temeshi Oba Tsüngrem, nai yangertetba iba kaba arogo nung, senior pastor ya anir pastortem, aser toklang tenzükertem, shinok nai jateta lir, parnok ajayangba inyakba nung, ne teka tenang, nai parnok aniang, aser alemli ne ainkertem koda jembi, yamaji parnok dak na tena, iba arogo Kibuba tsüngdang takizüktettsü arogo maneni kümdakjang ni ta sarasademer. Nai nütsüng nüburtem indaktsüba asoshi kanga pelar. Nai lanurtem aika moatsüba asoshi kanga pelar. Lanurtem, nai shimtetba lanurtem, parnok kechi nung lidir, kechi inyakdir, Kibuba Yisu na kuli ser kaka asütsü, nai maneni aochiangma. Iba arogoi, missionarytem, pastortem, tenzüklatem, koi ka alima balala yoka lir, aser onok sarasadem agi yaridagi, O Tsüngrem, nai parnok mapa nung ne ain aser taneptsüba tena, parnoki na kuli asütsü, nai maneni parnok den liang, aser iba arogo Kibuba Yisu, na tanaben maru tashi, nai ajungketa yuang, aser nai mulungba mission mapa inyakba arogo maneni asütsü nai yariang ni ta sarasademer. O temerang aruba Tsüngrem, nai moatsüba iba arogo nung tenzükla tenzükertem koika lir, Sunday school nung, child nung tesayurtem koika lir, choir nung koika lir, deacon board nung koika lir, mission board nung koika lir, aser yamaji mapangsertem, tenzüklatem, Kibuba nai balaka jateta inyakdaktsüba nüburtem den na atenba parnok kibong nung moajang, aser parnok ajungketang, aser ne arogo tali sentsüwangshidakjang ni ta sarasademer. Temeimba Oba, nai melaba ama, ne tenzüker, tenzüklatemi, ne dak amangba purtemi, shinoki ter shilem abener, parnok Oba nai tamatok, nai parnok moajang. Shinoki tepela tenla, aser temoatsü tenla ne dangi maneni abener, O Tsüngrem, nai parnok moajang aser azük aru agi tanendaktsü manu ta sarasademer. Kibuba Yisu, iba lima nung, alima ajak nung, ne osang abenertem balaka nai ajungketang, aser na maru tashi, tasü ita inyaktsü asoshi, süngyanglu külemba jaratem nai laodakjang, aser alima wara, alima raratsü, menenok ajisarena, osang tsüsang tetsübutsü onoki angashidang, na arutsü mapang atonger ta meteta, kanga dang ilunga meranga inyakertem, amangba purtem nai kümdakjang ni ta sarasademer. Tanü, O Tsüngrem, na shia aruba anogo nung, na külemdang, sentong agirtem koika yangi mena lir, parnoki na kuli süba nung temoatsüba kümdakjang, aser iba nung atenertem ajak Tanela Temeshi semdanga moajang ta, iba tekülem Kibuba Yisu nem bendanga agüja sarasademer. Ajisaka Oba, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang asenok den temeshi lai o azüngtsü asoshi, Mr. M D Snep Aier nem mapang agütsür. Tanü azüngtsü lai, Mati tapu 25, tukong 31 nungi 36. Mati tapu 25, tukong 31 nungi 36. Asenok den yamai azünger. Kintem o bendangba. Saka kodang nisung chir pei sentsüwangshi nung aser pa den tenyartem ajak arudir, idangji pa pei sentsüwangshi chuba menden nung amentsü, aser kintem ajak pa tsüngdang anitentsü, aser napongtem nungi santem sanüker kati sadangba ama parnok pai ka nungi ka sadangtsü. Aser pai santem pa tajichilen, aser napongtem tepelen ta ayutsü. Idangji chubai pa tajichilen alirtem dang ashitsü, Arung, kübui moatsürtem, nenok asoshi alima yangludang nungi renema akaba yimli semang amangang. Kechiyong ni ya liasü, aser nenoki kü nem chiyungtsü agütsü, ni tsüra liasü, aser nenoki kü nem jemdaktsü, ni ainer sa liasü, aser nenoki ni aniok. Mangsa alidang nenoki kü nem apendaktsü, ni shiranga liasü, aser nenoki ni semdang, ni tepok dak liasü, aser nenoki kü dangi aru. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Lai o tulu ola tejangja agi azüng nung kanga dang pelar, lai azünger taküm ano maneni Tsüngremi moajangma. Tang asenoki temoatsü aser ter shilem tenla bendentsü. Iba sentong agitsü asoshi asenok sanüker Mr. Temjen Sembo nem bendanga dang agütsür. Asenok den sarasademdi. Temeshi Oba taküm Tsüngrem, iba temeshi anepdang amabapur koina katisa tenla benaru agi agütsür, nai parnok ajak moajangma, aser Oba taküm Tsüngrem, Ano item tenlatem nai meshiteta Oba agizüktsü, aser shirnoki ketdang sa amshidir, parnok ajak nem ne shisatsü agüja, item tenla ajanga ne mapa tulu inyaktettsü, onoki ne ket nung bendanga agüja, taketsür asoshi temoatsü meshizükja, ketdangsür asoshi shisatsü meshizükja, Khrista tenüng nung sarasademer, item ajak Oba nai koda mulunger yamaji dang süangma. Amen. Asenoki tang Tsüngrem o dangi meyipdi. Tanü onük jembir, Mr. Temjen Sempo Pastor, tang asen asenok sanüker nem bendanga dang agütsür. Yisu Khrista temeim salem amangba pur ajak dangi maneni abener. Tanep Tsüngrem o ajanga asenok ajak tenla kidang mena alir süshia, aser kidang shirnokisa mener shilem agidar, nenok ajak Tsüngremi moatsütsü ta sarasadema nokdaker, aser tangartem shilem agirtem ya sarasadema amentsü ni ayongzüker. Asenok den ni tatsüka sarasademdi. Tianglur taküm Tsüngrem, kü taküm ne ket nung bendanga agütsür. Aser Oba taküm Tsüngrem, onok taküm ajak Oba taküm Tsüngrem, ne o ajanga moajangma, ne o temeshi lir, anungji Oba taküm Tsüngrem nai onok mulungsentsü lapokja. Iba o ajanga Oba onok semdangtsü, mapang ne ket nung bendanga agüja, Yisu tenüng nung sarasademer Oba nai koda mulunger yamaji dang süangma. Amen. Tanep asenok den Mati 24 aser 25 nungi asenok den lemsateptsü. Aser Mati 24 aser 25 ya kodang asenoki züngdir, 24-ba nung ya Yisu Khristai pa arutsü mapang nung kechisa tamaitsütem lir, iba indang shia aliba angutsü. Aser 25 dang jagi kodang odir, 25 nungji item tamaitsü kodang asenoki ngudir, idangji asenok tamangertemi kechi inyaktsüla. How should we respond? Mesüra asenoki kechi inyaktsüla ta asübaji Mati 24, 25 nungji zülua aliba asenoki angur. Asenoki 24 aser 3 dang jagi kodang meyipdir yamai zülua aliba asenoki angur. Pa Olive tenem nung mena alidang, nütsüngtemi kecha pa dangi arua ashi, item kodang ataloktsü, aser na aruba aser alima tatem tamaitsü kechi alitsü? Na aruba aser alima tatem tamaitsütem kechi alitsü ta Yisu Khrista dang pa nütsüngtem dangi, nütsüngtemi pa dang asüngdangba indangji asenoki angur. Aser kodang Yisu Khristai iba tasüngdangba langzü iba ya oren ka na masü, saka Tasen Laishiba nung talangtiba Yisu Khristai telangzüba agütsübaji, iba tasüngdangba nung talangzüba agütsübaji lir. Anungji iba talangtiba Yisu Khristai agütsüba telangzüba ya asenoki Mati 24 aser 25 na, tapu ana tashi nung telangzüba agütsü alibaji asenoki angur. Anungji dang tasüngdangba tatsüka nung talangzüba, talangtiba agütsübaji iba tapu 24 aser 25-ba ya lir. Anungji asenoki kodang idaki reprangdir tamaitsütem aser kechi inyaktsüla ibaji Yisu Khristai shia alibaji asenoki angur. Aser tanep idaki asenoki tataloktsü tamaitsütemji masü, saka item tamaitsütem angudang asenoki kechi inyaktsüla. How should we respond when we see the signs and wonders? Na, kodang item tamaitsütem ngudir, asenok tamangertemi kechi inyaktsüla ta asüba nungjang asenoki rangloktsü idaki tanep merangtsü. Iba angatettsü atemaji tangatettsü ana lir. Mezüng tangatettsüji, asenok alima nung alir meimchir atema, mezüngbuba shiaruba, mesüra bangla mezüngbuba kotaki atuba dangji rapture, mesüra ayiba atuba. Aser iba ayiba atuba nung ya, 1 Thessalonica 4:5 ama, 1 Korinth 15 ama, Johan 14 nung Yisui ashiba ama, iba indangji asenoki angur. Anungji mezüng tangatettsüji ya lir. Tamaitsütem alitsü, aser item tamaitsütem ya asenok rapture ayiba atuba matongdang ataloktsü ta asüba asenoki angur. Tanabuba baji Khrista tanaben aruba, aser Khrista tanaben aruba yabo ayiba anir atutsü asoshi masü saka yimsü asütsü asoshi arutsü. Aser iba tanaben arutsü atemaji alima nung tamaitsütemji alitsü. Aser item tamaitsütem indangji Mati 24 nungji zülua aliba asenoki angur. Anungji mezüng ayiba atutsü atema tamaitsü indang jembir masü, saka iba ba ya tanaben Khrista meyipa arutsü tamaitsütem indang jembir ta asenoki angateta yudi. Anungji iba tamaitsütem koba Mati 24 nung jembir, iba Mati 24 nung jembiba ya, küm 7, joko tamangertem shirnok alima nung tamangertem lir, parnok ayiba tur külen, küm 7, iba rishi kangshi mapang nung Khrista tanaben arutsüba tamaitsütemji item ya alitsü ta zülubaji Mati 24 nungji asenoki angutsü. Saka Mati 24ji asenoki kodang züngdir, tamendakdak olung mesüra oren kaji idaki Mati 24:8baji asütsü. 8ji kodang züngdir, saka item ajak tekangshi tenzüker. Item tamaitsü ajak tekangshi tenzüker. Laishiba nung kodang reprangdir, translation kar nung birth pangs. Tetezüji tanur asotsü mapang nung koba kangshir, tarutsü mapang nung tekangshiba, yamaji rapture ayiba atuba mapang matongdang tamaitsütem yabo alitsü, saka pa tanaben arutsü mapang nungjibo tekangshiba, tanur arutsü mapang nung kanga kangshiba ama, kanga intense, kanga dang teti, kanga dang sashia ataloktsü ta asübaji asenoki angur. Anungji asenoki Mati 24 jagi kodang odir, Khrista tanaben arutsü mapang nung item tamaitsütem ya alitsü ta zülua alibaji asenoki idaki jangja jangja angur. Tamaitsü trok lir, aser tongmelang agi yamai asenok den lemsateper. Mezüng tamaitsüji, ni Khrista ta arutsü aser mashileni anitsü. Khrista ta arutsü mashileni anitsü. Aser iba tamaitsü ya, iba tekangshi mapang, tribulation mapang koba ta ajar, iba ya dang masü, saka tatishitsü agi tanabuba Thessalonica 2, ima nungji asenoki kodang züngdir, iba tamaitsü, tiyazü tesayur tamaitsü indangjibo zülua asenoki angur. Anungji ayiba atuba rapture mapang matongdangja tiyazü tesayurtemji alitsü. Saka 24 dang jagi kodang arudir, pa tanaben yimsü asü arutsü mapang nungjibo tiyazü tesayurtemji jenti sa jenti adoktsü. Anungji tena tebilabaji rapture ayiba atuba mapang nung ya, yamaji teti dang tatalokba ka ama jentiji mesaka, item tiyazü tesayubatemji alitsü ta asenoki anguteter. Anungji mezüngbubaji ni Khrista ta arutsü, aser mashileni aika anitsü tamaitsübaji ibaji alitsü. Tanabubaji raraba osangtem angashitsü, 6, 7ji züngra ibaji angutsü. Tasembuba nung kini kin anema, aser ayawara, aser menenok ataloktsü, angutsü ta 24 idaki asenoki kodang züngdir, asenoki iba tamaitsütemji angutsü indang zülua aliba asenoki angur. Saka iba kasa tangatetbaji, tesayubaji Luk 21 aser 11 nungja zülua aliba asenoki angur. 21 aser 11 nungji, Mati 24 nungji zülua maliba ka inoka angur. Aser ibaji kechi süra bangla, ayawara aser menenok dang masü, saka idaki tashidak plagues, na tashidak aika sashia pulua adoktsü ta zülua lir. Aser tanü asen lima nunga iba mala atalokbaji asenoki sa angur. 4 nung kodang reprangdir, tetepsetba tamangertem tepsettsü. Khrista dangi meyipertem iba rishi kangshi mapang nungji tepsettsü, rishi kangshidaktsütsü ta asüba tuku nungji angur. Pungububa tamaitsüji aika metsüdaktsü aser Tsüngrem temeim nungi meyipa adoktsü. Tanabuba Timothy 3ji kodang züngdir, idakja ayiba aoba mapang nung Tsüngrem temeim nungi pilatsü ta asüba noksajibo agüja lir. Saka 24 nungjibo pa tanaben kodang yimsü asütsü asoshi arudir, iba mapang nungjibo iba ya sashia pulu asütsü, aika atsüngzüktsü ta asüba. 6 nungji kodang reprangdir, osang tajung ajak alima dangi, alima ajak dangi sangdongtsü ta idaki item tamaitsütem zülua aliba asenoki angur. Anungji asenoki kodang tanü asen lima aser tensaji asenoki reprangdir, Mati 24 nung kanga dang sashia pulua pa tanaben arutsü mapang nung ataloktsütemji, tanü yamaji sashia pulua mesüra ka, asen lima, asen tendak, asen tensa nung ayiba aobaji asenoki ranglokdang ibaji atongtsü aser anasa lir ta asüba tamaitsütem Mati 24 nung koba zülua lir, itemji aika asenoki angur. Timtem tekangshi mapang, mesüra rishi kangshiba mapang amaji sa mesüka, asenoki mapang mapang shia itemji tatalokbatem angur. Aser item tatalokbaji Khrista arutsü aser ayiba asenok anir atutsü ta asüba tamaitsütemji lir ta asenoki angateti. Shirangba wara indang kodang jembidir, iba pandemic COVID ya dang masü, saka küm 100 tsüngda nung SARS ama, HIV AIDS ama, mesüra bangla influenza ama, yamala aika arua agi nisung takümtem jenti samaba indang asenoki angur, raraba osang indangji asenoki tanga tangashidak, kini kin anema nemjema bilemba, mesüra kini kin den ano tsükchitepa aliba, itemja asenoki angur, tiyazü tesayurtemja jenti alibaji asenoki angur. Anungji item ajak ya, iba tribulation, tekangshi mapang nungbo kangasa tarok asütsü, saka yamaji sa tarok sashia mesüka, asenok rapture, ayiba atuba mapang atongtsü mapang nunga item tataloktsütemji lir ta asenoki angateter. Anungji kodang asenoki item ya angur aser angashir, tanü asenoki kodang iba wara ajanga timtemba indang asenoki angashir, rara osang angashir, aser ano tesem tesem nung menenok tzümetsüng aruba item indang kodanga mangashi aliba indang asenoki angashir, item angashidang hao tsübua bilemer aser rata bilemer. Saka Tsüngrem o dang jagi kodang arudir, asenoki iba asoshi tsübua bilemtsü aser ratatsü atema masü. Saka yamala arudang Tsüngrem arutsü anasa mapang atonger ta bilema asenok teinyaktsü kar lir, aser item teinyaktsüji inyaktsüjang tongtibangba ta asenoki Laishiba nungji Yisu Khristai shia aliba angur. Anungji temeim adianutem, iba ama tensa ka nung asenoki kechi inyaktsüla, iba jang tongtibangba asütsü. Noktangtsü makoktsü. Khrista arutsü mapang nung tamaitsütem kechi lir, itemji asenoki noktangtsü makoktsü. Anungji noktangtsü makoktsü asünung, asenok asoshi, asenoki noktangtsü merangbaji masü, mesüra iba tensa asenoki kokteta aotsübaji masü, saka tamanger ka ama asenoki iba ama na tamaitsütem angudang kechi inyaktsüla, iba jang asenoki angateta inyakra asenoki idaki temoatsü jenti angutsü. Laishiba nung kodang reprangdir temeim adianutem, item amala tensa kodang arudir, asenoki na medical solution, na shirang wara kümzüktsü asoshi solution tem zülua idaki Laishiba nung mangutsü. Political solution, na yimsüsüba menden nungi solution indang Laishiba nung zülua aliba asenoki mangutsü. Economical solution, economical response, rongsen jenjang nung asenoki iba ya koktettsü lenmang sayua aliba asenoki mangutsü. Saka kodang Laishiba nung reprangdir, itemji, item jagi makoktsü, saka tanela nung asenoki kechi inyaktsüla, iba ajangaji dang asenoki koktettsü indang lenmang sayuba asenoki angur. Anungji mezüngbuba nung asenoki item lenmangtemji kechi ibaji tanep idaki angazüktsü merangdi. Mezüngbuba asenok response, asenok teinyaktsüji, asenok meketa iba pandemic aliba mapang tensa ka, rara osang angashiba, tetsübu tera tenüng aliba mapang nung asenoki inyaktsübaji kechi ta asüra, asenoki Mati 24 dang jagi kodang odir telangzübaji mezüngbuba nung yamai angur. Mati 24 aser 45 nungi 51 nungji kodang züngdir, Yisu Khristai item tataloktsü indang shir külen, yamai ta sür külen o intetba ajanga pai telangzüba agütsübaji asenoki angur. Ibaji kodang reprangdir, Yisu Khrista ashibaji, Idaki temulung lemtetba kilir ka lir, aser tamajung kilir ka lir. Aser tena kiburi toktsür oadok, aser kiburi takütsütsü tim ajayangtsü ajak agütsür oadok, saka tamajung kiliri pa amadok, menur aruji, menutsü kü kibur ta sür külen pai iba tangatetba nung aji ajem, aser pai tangar kilir dak azük ta asüba asenoki angur. Anungji idaki kodang asenoki reprangdir, mezüngbuba response. Asenok tamanger ka asoshi teinyaktsüji kechi ta süra bangla, joko item tamaitsü angudang, shirnoki Tsüngrem nungi pila oa lir. Shirnok tamang nungi pila oa lir. Iba tamajung kilir ama shirnok tamang nungi pila oa lir. Item tamaitsü angudang, ni tamang dangi meyiptsüla, Tsüngrem dangi meyiptsüla, temeyipbaji, teinyaktsü mapabaji lir. Ano kodang idaki reprangdir chia jemba indang asenoki angur. Aser iba chia jemba ya, ngasangatemba, azü apongba, aser pai tangar kilir dak azükba indang kodang asenoki angatettsü merangdir, iba ya pei mulungba dang inyakba. Anungji asenok alima nung pei mulungba dang inyaka, azü aponga, Tsüngrem temeim nungi pila shirnoksa lir, parnoki item tamaitsütem angudang, item takümji melenshia, aji ajemba, mesüra mezü meküma aliba, ngasangatema aliba, mesüra Tsüngrem mali ama, pei mulungba ama aliba, shi nung aliba nüburtem kuinaka sa lir, item tamaitsü angudang, teinyaktsü kaji pa dangi meyiptsüla, itemji melenshitsüla, itemji yanglushitsüla. Anungji temeim adianutem, asenok asoshi item tetsübutsütem angudang, na aser kü taküm iba azü apongba nung aliasüng, pei mulungba inyakba nung aliasüng, Tsüngrem temeim nungi bilemba, temeim nungi pila aliba aliasüng, ibaji angateta pila lira bangla Tsüngrem dangi meyiptsü mapang tajungbaji item tamaitsü angudang, iba tamaitsü ajanga Tsüngrem dangi arubaji temoatsü mapang ka asütsü. Tanabuba nung kechi inyaktsü ta süra, ano Yisuisa ointepa ka shia lir, aser Mati 25 nung jagi kodang züngdir, idaki ayir 10 agi ointepa indang zülua aliba asenoki angu. Parnok 10 ao, pungui tetsü aben, aser pungu ket nung tetsü maliasü. Parnok iba kirir benjong atema parnok ata alidang, ano kimsang arudang, parnok shirnok ket nung tetsü liasü, parnok kirir benjong nungji tena parnok wadok. Aser shirnok ket nung maliasü, parnok iba nung shilem makitet, metentet ta asüba Yisu Khristai ointetba indang shia aliba asenoki angur. Temeim adianutem, anungji asenok tamangertem asoshi teinyaktsüji iba ya lir. Item tetsürtem shirnok ket nung tetsü lir, iba tamaitsüji tanela agi sünga aliba, tanela agi mushia aliba, Tsüngrem o agi anidaktsüba, iba indang tamaitsü indang Yisu Khristai ashiba. Tatem anogo nung kodang item tamaitsütem atalokdir, anungji asenoki inyaktsüji kü dak ne dak tanela agi sünga aliba lir mali. Kü dak ne dak Tsüngrem Tanela Temeshi agi mushia aliba lir mali. Asenok sarasadem tanela jenjang koma, asenok lai azüngba nung koma, tenla kidang shilem agiba tekülemba nung koma, asenok tanela agi sünga lir mali, ibaji asüngdangtsü mapang tajungbaji lir. Temeim adianutem, item tamaitsütem angudang tsübubaji masü. Saka Yisu Khristai inyakdaktsünübaji, item tetsür pungu ama tanela agi sünga aliba. Saka item tetsür pungu ama tanela agi mesüngi lira bangla asenok asüngtsüji tim. Item amala angudang tsübutsü masü saka tanela jenjangji bilema, item tanela jenjangbaji asenoki angateta, tanela agi mushia alitsübaji asenoki teinyaktsü, iba ama tensa nung teinyaktsü mapabaji lir. Tenla kidangi moi lir bangla, tenla kidangi joko aotsü tenangzükba agiba. Sarasadem mesü arua lir bangla, sarasadem ano akidang nungi tarokba sarasademba, Tsüngrem o mezüngi lir bangla, Tsüngrem o ano tali tarokba nung angatettsü merangba, ibaji ang item tamaitsütem angudang teinyaktsüji tim ta idaki Yisu Khristai shia aliba asenoki angur. Temeim adianutem, anungji tsübubaji masü. Asenoki item tamaitsütem angudang, O Khrista arutsü mapang anasa ta angateta, asen tanela jenjang renemshiba, mezüngbuba nung Tsüngrem dangi meyipba, tanabuba nung tanela jenjang renemshibaji asen tamangertem asoshi teinyaktsü tulutibaji lir. Hao, kidang mask inoker külen, Mesüra bangla mozü asenoki amshia, sanitize a, kümdanga alibaji kanga dang tongtibang. Vaccination agitsüji, kümzüka yutsüji kanga dang tongtibang. Saka item ajak dang nungi tongtibangbaji, na temang tanela ajak kümzüktsü asoshiji, Khrista arutsü mapang nung tamaitsü nem angudang, pa dangi meyipa aser tanela jenjang yanglubaji asenok tamangertem asoshi teinyaktsü tulutiba ta Laishiba nung Yisu Khristai jangja jangja shia aliba asenoki angur. Mati 25 aser idaki kodang zünga ludir, idaki ano sen muri agi o intepba indang zülua aliba asenoki angur. 25:14 nung jagi kodang zünga ludir, tasembuba teinyaktsübaji kechi ta süra bangla, tasembuba teinyaktsüba nungji Yisu Khristai sen muri agi o intepba, ka nem pungu agütsü kibur kati, ka nem ana agütsü, ka nem ka agütsü, aser kodang kibur aru pungu angusangi pungu nung pungu temlok, ana angusangi ana nung ana temlok, ka angusangi kechi pa nem agütsü ibaji rema itok ta asüba indang Yisu Khristai o intepba indang shia aliba asenoki angur. Aser iba yabo asenok ajaki otsü, iba o intepba yabo angashia dang lir. Yisu Khristai idaki shinübaji, kodang item tamaitsü nem atalokdir, item ayawara, menunok rara otsü, mesüra shirang wara indang asenoki ngudir, shirnok ket nung Tsüngremi temoatsü agüja lir, shirnoktem kechi Tsüngremi pei alangba ama agüja lir, itemji asenoki Tsüngrem asoshi amshir asü mamshir ibaji tasüngdangtsü mapangbaji lir ta Yisu Khristai shinüba. Kodang yamalaji ngudir, shirnok ket nung pungu lir, pungu alirtem jagi pungu nung pungu ajangzüktsüsa meranga inyaktsüla. Ana alirtem jagi ana nung ana ajangzüktsüsa meranga inyaktsüla. Ka alirtem jagi ka nung temlok ka ajangzüktsüsa meranga inyaktsüla ta Yisu Khristai shinüba. Asenok ajak nem sempet balala agüja lir. Kar nem pungu agütsü, kar nem ana agütsü, kar nem ka agütsü, kar nem yimsüsüba nung mener külen, Tsüngrem sentsüwangshi jungkai adokdaktsü, tanela mapa inyaktsü asoshi yimsüsüba menden agüja lir. Kar nem rongsen agüja lir, aser iba rongsenji amshia tanela mapa inyaktsü asoshi Tsüngremi iba rongsen agütsü. Kar nem shisatsü agüja lir, aser iba shisatsü amshia Tsüngremer tanela mapa inyaktsü asoshi iba khuret asenok nem agütsü. Kar nem tila dang agüja alitsü akok, saka iba tilatibaja Tsüngrem sentsüwangshi asoshi nai koma amshir, tanela mapa inyaktsü asoshi koma amshir ibaji ang tongtibangba lir. Temeim adianutem, aikati yimsüsüba menden nung mener Tsüngrem amadoker. Rongsen amshirtemi Tsüngrem amadoker. Ketdangsüba balala nung alirtemi Tsüngrem amadoker. Shisatsü akartemi Tsüngrem amadoker. Saka tatem anogo nung kodang item tamaitsütem ngudir, Yisu Khristai idaki shinübaji, shirnok iba tia nung lir, züba züba malitsü, saka item sempettemji amshia asüngdanga, Tsüngremi kü nem agütsüba yimsüsüba menden ya ni shitak nung amshir asü mamshir, kü nem rongsen agütsüba ya Tsüngrem tanela bener aruba, Tsüngrem dangi tanelatem bener aruba, tanela mapa inyakba asoshi ni amshir asü mamshir. Aser kü nem shisatsü agütsüba ya ni Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshir mamshir ta asüngdanga, mamshi lira bangla amshitsü tenzükba, minyaki lira bangla inyaktsü tenzükba. Sanakertema, mesüra Tsüngrem tenzükba wadang nung inyakertema, Tsüngremi koba tejaba nenem agütsü, iba tajaba nung shitakba nendaka, tanela kümzükba, tanela anir aruba mapang nungji saksalema joko arutsü mapanga tamaitsü nem angura, anungji saksalemdi, inyakdi ta melenshiba jang tamangertem asoshi teinyaktsübaji lir ta Yisu Khristai Mati 24 tembanglen aser 25 nungji telangzüba asenok nem agüja aliba asenoki angur. Temeim adianutem, tsübutsübaji masü. Tatalokbo ataloktsüsa, tamaitsütem jagi asenok kongshitsüsa, saka ne tanela jenjangji tongtibangba, Tsüngremi nenem agütsübatem amshir mamshir ta asüngdanga yanglushiba, nenem agütsüba temoatsütem Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshir mamshir iba yanglushitsüba mapang maongka tajungtibaji item tamaitsütem angudang asenoki teinyaktsü inyakbaji lir ta idaki asenoki Yisu Khristai ashiba nungji angateter. Mati idaki ano maneni 25:31 aser 46ji kodang züngdir, idaki laishiba azünger, lai azüngeri kanga dang jangja züngogo. Ashiba nung, tatem anogo nung Yisu Khrista arudang, ni ya liasü, ni tsüra liasü, ni süshi meliasü, saka nenoki ni meyari. Anungji nenok teti tatemaka temerenshidaki yang ta zülua aliba indang asenoki angu. Temeim adianutem, alima nung alidang, tanela ajangzükba, tanela mapa inyakbaji dang masü. Saka asenok tamangba koba lir, Khrista dak koba amendaker külen arok aroka amangba mapa, tamang koba lir. Iba tamang nung amendaker külen liteter militeter. Aser iba tamang mapa asoshi nai kechi inyaker? Khrista yimli asoshi nai kechi inyaker? Khrista tamangba asoshi nai kechi inyaker? Arogo asoshi nai kechi inyaker? Amangba pur asoshi nai kechi inyaker? Khrista yimli ano yamaji olushidaktsütsü, osang abenba nung nai kechi koma shilem agir, iba indangji züluba ta idaki asenoki angateter. Tatem anogo nung tamaitsütem kodang ngudir, tamaitsütem angudang asenok teinyaktsü terenemshitsü kaji, nai koba tashi Tsüngremer yimli nung shilem agidar? Nai koba tashi pa yimli sangdongtsü, pa osang tajung sangdongtsü, pa yimli alima dangi bener aoba nung nai shilem agir magir, nai magira bangla, iba tamaitsü angudang na temulung memipra minyakra bangla ashiogo, pa aruba mapang nungji na jendoktsü, aser ayiba terong nungji ashiogo na aser ni matentsü akok. Temeim adianutem, anungji amangba purtem asoshi Yisu Khristai telangzüba agütsübaji, item tamaitsütem lir, saka tamaitsütem dang nungi tongtibangbaji asenok renemshibaji tongtibangba lir. Item yabo ataloktsüsa, ra ayawaraji arutsüsa, mesüra bangla menenoktem arutsüsa, ataloktsüsa, raratem alima nung arutsü, asenoki noktangtsü makoktsü. Mesüra bangla wara balala arua agi alimaji semdangtsü, alima dangi iba wara ajanga tasüba jenti benarutsü. Saka temeim adianutem, item ajak atalokdang asenok tsübua alibaji tongtibang masü. Saka tamangertem asoshi kü tanela kümzüka lir asü mali, ni meyiptsü asü memeyiptsü, Tsüngrem den ni lir asü mali, Tsüngrem tanela agi ni sünga lir asü mali, kü nem Tsüngremi kechi agütsü, iba ya Tsüngrem nem, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshir asü mamshir. Aser ano ni Tsüngrem sentong asoshi, Tsüngrem yimli asoshi, ni kechi tenlar, ni kechi inyaker ta asüba jang asüngdanga, asenok idakji aibelena lir bangla yanglushitsüji tongtibang. Asenok idakji aibelena lir bangla tetsübutsü agi sasüngtsüji kanga dang tongtibang lir. Saka temeim adianutem, jangratem tsüosangji ya lir, Yisu Khristai shia tokra asünung, asenok amangba purtemibo itemji angateta, item tamaitsütem angudang asenok tsübua malili. Item tamaitsü dang angudang, itemi kongshitsü, asenok raksatsütsü, asenok taküm agitsü ta asübaji asenoki tsübua rata melili. Saka asenoki asen tanela jenjang repranga, asenok Tsüngrem den tesendaktep nung lir mali ta asübaji angatettsü meranga, pa yimli nung shilem agir magir, tanela agi sünga lir malir ta asüba iba jang angateta, asen kecha taküm kibong ano Tsüngrem tali anasa aruba, aser asenok tanela agi süngdaktsüba, ano asenok Tsüngrem den ano telongjem tekangshiba, pa mapa oa wadang nung ano awa oa inyaktsü tenangzükba tulu agiba mapa teinyaktsü jidang asenoki inyakra bangla, temeim adianutem, tamaitsütem sitemtsü, saka item tamaitsütem ajanga Khrista kodang arudir, asenoka iba ayiba aoba nungji temeim adianutem atentsü lir. Anungji temeim adianutem, sanaker ka ama idaki tanep asenok ajak ayongzüknübaji, Yisu Khrista ashiba ama asenok tsübua melili, asenok rata melili. Saka item ajak ya Khrista arutsü tamaitsütem ta asenoki angateta, asenok tanela renemshiba, aser ayiba tuba nungji atentsü jang tongtibang. Ne tanela, ner jala jabaso, ner kibong tanela jenjangji bilemteta, asenoki yanglushitsü lira yanglushia, asenoki ano Tsüngrem sentsüwangshi asoshi shilem agitsü ka lira item nungji shilem agia, asenoki aliba jang tongtibangba asütsü. Iba tangatetba nung, asenoki iba wara mapang, asen kecha taküm kibong yanglushia lira bangla, temeim adianutem, wara ya sia oar külen, asenok Tsüngremi anema kümzüka toktsüra bangla, asenok asoshi, kecha taküm kibong asoshi temoatsüba tensaji ibaji ka asütsü. Ano ashiogo, asenok alima nungi iba tensa mapang nung pila oaka, asenok iba terenemshiba lira bangla, asenok teti tatem makaba taküm angur rongnung, ayiba terong nungji na aser ni atentsü. Tsüngremer sentong tulutibajibo ibaji dang lir. Tatem nung yamai shiner, temeim adianutem, asenoki noktangtsü makok. Tasüba nungi asenok jenbutsü makok. Item wara mesüaka, tanga kar ajanga asenok meneptsü tongtibangbaji, Khrista arutsü mapang anasa ta angateta, Khrista ashiba nungji asenoki angajemer külen, asenok taküm kibong melenshia, yanglushia lidi ni ta asüba, Yisu Khrista tenüng nung iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker, amangba pur ajak pa o ajanga moajangma. Amen. Tsüngremi moajang. Yisu Khrista tanaben alimai arutsü mapang atongdang, tamaitsü aika dang sayutsü. Na aser ni koba jenjang ka nung lir? Asenok renema lir ma? Na sak salema lir ma? Aser ne tanela jenjang koba tashi ka, kechi tia ka nung lir? Asenok ajaki temulungjang nung aji ken shisadangdi, asen sanüker, ne taküm sempettem aser ne wadang ano maneni asen tianglur Tsüngremi amshiang ta aji onok sarasadem. Tanü sentong yangluba ajak takok nung akia arur. Yimlar asenok ajak amangba purtem tanü sentong nung atener ajak temoatsü ngur alitsü ta teimla tulu nung menden tenüng nung nia langka ka dang ayongzükner. Na aser kü taküm dang coronavirus pandemic, lockdown, alima ajak makshimaka, shisa pulu kurut agi süngar alidang, na responsible citizen ka ama, na ya kechi inyaker? Ner kiyonger, ner yimer, nendang society asoshi na ya kechi ka inyaker? Aji aken bilemdangtsüla. Taser ainaka shirang agi tonger shisa pulu yipten nung alitsü, saka asen tianglur Tsüngrem ne den lirko ta aji bilemtetdaktsüner, aser yimlar tekaratiba nung item tashidak aser timtem ajak asenok dang nungi pila aotsü ta sarasadema timla tulu lir. Tanü sentong nung atener ajak takok aser tajungtiba nung dang sentongtem ajak shilemtem ajak agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar. Iba sentong tatem küma ni asen sanüker dang sarasademer sentong tembangtsü asoshi mepishia asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi tianglur tematiba nung aliba taküm Tsüngrem, nai iba tekülem senep nung ne o ajanga aser oba taküm Tsüngrem kendenba ajanga sarasademba lai ne o azüngba ajanga onok ajak semdangogo moatsüogo ta oba onoki angateta, ne nem tenüngsang aser oba onoki ne nem tetushi agütsür. Oba taküm Tsüngrem, iba tenlaki toktsür waka, oba taküm Tsüngrem, onok koida kasa hospital nung lir, koi kanasa oba taküm Tsüngrem iba wara agi tonger külen timtem tekangshi nung lir, koida kasa tejaklen noktaker külen frontline workers tem yaridar, parnok ajak taküm madak ne taochi teti tenang, aser tekratiba nung item takokba tulu ngur külen, oba taküm Tsüngrem taneptsü ngua, alima dangi taneptsü arua agi oba onok ajak arua agi ano maneni, alima shi nung oba taküm Tsüngrem onok külemi longjema, ano na külemtsü mapang tajunga bener arujangma ta oba na nungi taochi maneni meshizüka, senshia liaka oba na mesenshiba tanelai onok ajak nükang ni ta Khrista tenüng nung Tebu Tsüngrem dang sarasademer saka item ajak oba nai koda mulunger yamaji dang sangma. Amen.